Asenok ajak asoshi ni Tsüngrem o ka yamai azünger. Ni na meimer, O Kibuba, kü tashi. Kibuba kü lung aser kü mitsa, aser kü kümzükba. Kü Tsüngrem, kü lung, shiba dak ni jenoker. Pa kü jung aser ni kümzükba jangzü, kü tashi tait mitsa. Ni Kibuba dang jadi, shiba tenüng asangtsü tetemsü. Anungji kü tsükchirtem nungi ni kümzüka alitsü. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Yangi tetidang akümtsübua aliba sanükertemi anir külen, amangba purtem kuinaka tanü iba temeshi kilemboki aitaba külemtsü asoshi arua lir, nenok ajak pela shishi agizüker aser Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Ano talisa, atianutem kar dang aoli ora senzüba nung, arua agi iba taba sentong nung arua tena lira bangla nenok ajak pela shishi agizüker, nenok atenba ajanga ano iba tekülem tali tebur junga asenok ajak temoatsü angutsü teimla nung. Ano tarutsü nunga nenok senzüdang, arua atentsü pela shishi ajaoker. Asenok anogo trok nü tasena, asenok kechi inyakner, colony owner, asenoki sentong atongba ajak inyaktettsüsa, Tsüngremi asenok ajak nem anema yutsüba, taküm moatsüba, alima tensa tajung moatsüba, item temoatsü ajak agia arur külen, anogo tenet nübuba nung, shirnokisa Tsüngrem külemtsü asoshi menungra süta aita lir. Asenok telok longjemba nungji ano Tsüngrem tatenba lir anungji, asenok ajak tang nungi tenzüker mapang tatsüka, Tsüngrem külemdang asenok temulungjang ka aser, shisatsü ka aser asenoki Tsüngrem külemdang, Tsüngremi asenok ajak semdanga moatsütsü iba teimla nungji mendi ta, aji tamasa asenok ajak ayongzüker. Tanü asenoki sentong tenzüka Tsüngrem nem tenüngsang agüja, külemi shilem agia, telok ajaki shilem agia, ken ka tendi, ken züngdangba 126. Asenok choir master ya anir külen, lutetra bangla asenok ajak külemi noktaker tendi. O purtem ni senrepala ladang nung yimsür, tang tasemer arudagi takok anata, mitsü nungi taitsü ma Yisui ashir. Ne dangji nung noktakti ta aseni shidi. Menen tsükchir nokti aru mojingi anir. Tashi tulu temlangdaki tasemai tertem. Mitsü nungi taitsü ma Yisui ashir. Ne dangji nung noktakti ta aseni shidi. Reprangang takok manisa jangzü oa. Ano asenoki maneni shilem agia, langzütepa azüngba tapak pezü. Langzütepa azüngba tapak pezü, Kibubar amung nü, asenok ajaki shilem agia iba ya langzütepa azüngdi. Tenetnübuba nung Tsüngremi pai yangluba mapa atem, aser pai yangluba mapa ajak nungi pai mongzük. Aser Tsüngremi anogo tenetnübubaji moaja meshitet. Kechiaser iba anogo nung pai yangluba mapa ajak nungi anisüngzüka pai mongzük. Amung nü meshiteta mungang, anogo trok nü tasena mapa ajak inyakang, saka tenetnübubajibo Kibuba ne Tsüngrem amung nü lir. Kechiaser anogo trok nung Kibubai anüng, ali, tzüyim aser idakji aliba ajak yanglu, aser tenetnübuba nung anisüngzük. Anungji ni Kibubai amung nü moaja meshitet. Atangji nenoki kü amung nü amungtsüla, kechiaser nenok meshiteta yutsüba Kibuba nia ta nenoki metettsü asoshi, putusa putu ni aser nenok tsüngda nung ya temaitsü ka lir. Tsüngrem o azüngba agi asenok ajak maneni moajang. Iba sentong ajak Tsüngrem nem bendanga kecha temoatsü meshizüka sarasademtsü asoshi, idaki arogotsür tezülula oyala Mrs. Ajila, la dang sabangi arur sarasademtsü asoshi mepishia asüngdanger. Sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, ozü tiyanglur takoksang Tsüngrem. Na koda tulu aser tesüngmangtsü Tsüngrem. Nai onok taküm arishi anogo tangu agütsüba yong tanü idaki, nai meimba ne chirtem Kibuba, ne temeshi ki lapoka na külemer. Aser yamaji Kibuba Tsüngrem, iba temeshi kidang mesüaka media ajanga, aser yamaji Kibuba tesem balala nung, ne chirtem koi nakati Kibuba na külemdaki, Kibubai onok ajak moatsütsü, ne tenangzükba tulu asoshi Kibuba onoki ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem, na temeim nung talubusa, ozü meimchir temenen agi sünga liakasa, onoki ne tsüngdang Kibuba Tsüngrem, onok tenangzükbatem raksa kasa, nai ashiba mangai Kibuba, onok menenpur kama Kibuba, na mulung machitsüsa onoki temenen jenti inyaka kasa Kibuba Tsüngrem, na kangki nung asüba ajanga item tai temenen ajak nungi Kibuba nai onok meshitettsü nung, Kibuba Tsüngrem onoki ne tenüng asanger, onok ajak külemi longjemer Kibuba ne tsüngdangi arur, ozü tai temenen tamakok ajak nungi Kibuba nai meshitetjangma, nai merüktetjangma, O Tsüngrem. Nai meimba ne chirtem koi naka Kibuba, iba temeshi amung nü Kibuba na külemdang, pei tashimait pei mokok meimbener, ali temang shirong mokok meimbener, tanela nung yamaji Kibuba Yisu na nungi timla agina, koi naka Kibuba Yisu ne tsüngdangi arur, Kibuba nai agizükangma no, parnok mulungjang shia Kibuba takineba Kibuba nai agüjangma no ta, Oba ne tsüngdang onoki mepir. O takoksang Tsüngrem, ne chirtem koi naka Kibuba, ne külem naka mekülemtepa tia jenjang nung, ali temang shinung tashidak tulu bener Kibuba ayaku tena, Aser yamaji Kibuba Yisu, tasü takok marok ajemba, ne chirtem kuinaka Kibuba temulung zürba tia nung lir. Kibuba Tsüngrem, parnok ajak madak Kibuba ne taochi talubusa yokangma, parnok mulung senepjangma, parnok tashidak nungi Kibuba nai taneptsü tulu agüjang ni ta Oba ne tsüngdang onoki mepishitsür. O takoksang ozü tianglur Tsüngrem, na külemtsü asoshi onok külemi longjemdang tanü iba anogo sentong lenir ya anir külen Kibuba, shilem balala kiba ajanga Kibuba onoki na sentsüwangshidaktsüdang, Kibuba Tanela Temeshi ainaki parnok ajak semdangang, parnok taküm shia Kibuba nai bendanga dang akiang. O Tsüngrem, ne tenzüker, ozü sanüker shibai, ne osang tulu bener arutsü asoshi Kibuba ne tsüngdang sarasadema renema lir. Kibuba Tsüngrem, ne sanüker taküm Kibuba nai temaba nung ajungkaba ajanga, ne o angashirtem ajak temoatsü ngutettsüsa, Kibuba nai ne tenzüker taküm ajungketa moajang. Iba tekülem mapang nung, na onok dangi arua atemba ajanga, tekülemertem ajak tanela nung temoatsü ngur, iba kidang nungi aotsü, Kibuba nai onok nem iba taochi temoatsü agüjang mano ta, Yisu takokba tenüng nung taochi temoatsü meshia sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Billy Graham küm 93 birthday amungdang, pa atenba arogo nung, pa metembartemi sentong ka ayongzük aser yangji pa dang o tatsüka jembitsü asoshi jaok, aser pa iba mapang nung Parkinson's disease tongar külen liasü, anungji pai kanga dang nungdang süta liasü saka pai yangji noktakar pai otsü ka yamai ashi. Aser pai ashiba otsüji, Einstein, aji asenok ajaki meteta lir, kanga dang nungtogo scientist, pa train nung kenü senzüdang, conductor-i ticket bushiyonga, meshiyonga aru passenger ajak dang. Idangji Einstein mena alidakji arur, pa danga ticket ji meshi. Anungji Einstein to pa indang pocket ajak nung to nemshia, ajak nung to bushidanga ta asüdang to ticket to mangur. Anungji conductor ba jagi ni na shiba meteta lir. Anungji kecha masü nai ticket ji alira tura litsüji mesayuyonga kecha masü ta shir külen paji ao. Aser conductor ba to tangar dang ticket to achia senzüdang to, iba Einstein tobo ali nung joko menden tuko ajak nung to apuzü apushia liasü. Pa yangko nunger ajak to bushir külen ali tuko ajak nung to bushia liasü. Anungji, ano conductor ba jagi sa meper arur Einstein dang, kecha masü ja sir, ni na shibar meteta lir, anungji ticket ji mesayuyonga kecha masü ta ano conductor ba to agi ano nenshia pa dang ashi. Idangji Einstein-i, haoja, nai ni meteta lir ko, ni shibar meteta lir, saka ni ya kong ya war ni memeteta ta pai langzü ta sür. Anungji Billy Graham ya shibaji, ya, ni yamaji masü, nibo kong ya war ni meteta lir, ni joko asa taoi mapang, ni kü Tsüngrem den ajurutsü renemer, yongya süta atar, ni kodak ya aotsü atar, ni kong ya war kü destination ji ni meteta lir ta pai yangji mena lirtem dang yamaji ayongzük. Tanü asenok amangba purtem kuinaka arua lir asenoka kümbai ka ya amangba ya, na kong ya war, ni ya kong ya war, koba tashi nung asenoki ajangzüktettsü, aji metettsübaji kanga dang tongtibang, amangsa amangar külen kodak majangzüktettsüsa amangartem süra bangla asenok asoshi takoksa koda tulu asütsü. Anungji asenok idaki amangba purtem ajak amangbaji tatem tonga asenoki kodak ajangzüktettsüsa, teti tatem maka ajangzüktettsüsa amangar kaka südi ta iba otsü ajanga ni asenok ajak ayongzüker. Tsüngrem o ka yamai azünger, kü kidang chiyongtsü akatsü asoshi ter shilem ajunga, teri züngdak kidangi bener arung. Aser iba amai ni tendangang ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsütisü melapoktsüdir. Aser nenok asoshi temoatsü moshia, mayim tashi meküpzüka yoktisü meyoklir reprangang. Asenoki asen akaba tershilem aser temeranger temoatsü tenla bendentsü, iba ya ajayangtsü asoshi asen sanaker Reverend Kika Jamir pa nem bendanga agütsür. Asenok teloki shilem agia, ken ka tendi, ken züngdangba 181, 181. Asenok ajak iba tela agizüktsü asoshi sarasadema nokdaka tadang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademtsü külemi nokdaka tadi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, nedak amang paburtemi, tamang tela tajung aika, tela mulung sünga, sarasadema ne tsüngdangi ibai bena arogo. O Kibuba, item telatem, tereshilem koba, aser takok tepela telatem kechisa, ne laishiba o atalokshia koi kati tela. Kibuba tetelartem ajak ne yimli nung nai talubusa dang moajang. Taküm arishi talang nai parnok nem moajang. Aser tanü parnoki sarasadema telabatem yagi, ana aser talang ajak nung, tanelar aluruba mapa nung, tesamaba tokshi toklongba kecha makaidang inyaktettsü Tsüngrem nai yaruyangma. Item telatem nai meshitetjang, merektetjang. Ne sentsüwangshi asoshi, jenti rina, ketdangsür ket nung ajuda mongdakjangma. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem dang sarasademer, item ajunga, ozü mulung mapa masü saka Kibuba, nai mulung mapa dang sang. Amen. Iba mapang nung asenok ajak tanela nung ajungmesüa, kanga dang special ken ka tentsü asoshi, in charge, Mr. Tushimeren, tang mapang agütsür. ajak pai yanglushitsü, lenmang sayutsü pa temeim lir, Yisu ne tenpar. Ajak tenpar Yisu lir, pai teti angashir, teti pa den jajatsü, aser taküm alitsü, pai sentongtsü, teti aneptsü, anogo shia pa den jajatsü, Yisu ne tenpar. Shitak mesükba mapa jenti lir, jenti pur nemtsüdaktsür. Tetenzük tatem maka Yisu den, taküm lenmang shimtettsü. Yisu tenem nung takok angutsü, asen teimla yata. Timtem ajak nung mulung lentetba, Yisu ne tenpar. Ajak tenpar Yisu lir, pai teti angashir, teti pa den jajatsü, aser taküm alitsü, pai sentongtsü, teti aneptsü, anogo shia pa den jajatsü, Yisu ne tenpar. Asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü tang asen sanüker Reverend Wati Longkumer dang pa nem mapang agütsür. Metemsüba taküm, Tsüngremer sabang nung nokdaktsü asoshi maongka angu nung, kü dang sarasadema Tsüngrem tenüngsanga nokdaker, amangba pur ajak dangi Khrista temeim salem abener, aser tanü ano maneni shirnok media ajanga tekülem nung tendaki nenok ajak Tsüngremi moajang, aser Khrista temeim salem maneni lemsangteper. Tanü ABAM Social Concern Sunday amunger. Aser tanü onükji züngdangba ka, lir ka nungi tenem. Tashi nung ajemdaker, nübur asoshi nokdakang. Nübur asoshi nokdakang. Iba onük ABAM nungi yoka lir. Onük takinübaji, tanü asen lokti liba, tejakleni moteti, aser motetba tensa ka lir. Anungji asen lokti liba, tejakleni aotsü asoshi, kecha shia shilem agitsüla ta tangatetba 1 nung yoka lir. Aser onok takinabaji, asenok ajaki lokti yanglushitsü asoshi asen taküm tenla agütsütsüla. Anungji kija takümi nung Yisui sayuba nübur tashi idaktsütsü asoshi koba sayua lir. Itemji asenok asoshi tanü ojang ishika agi iba tangatetba nung ni lemsaner. Nübur asoshi nokdaktsü tenzükdang, asen alima tashi tematet tang masü. Saka tongtibangsa, aseni amangba Tsüngrem nungi tashi meshia inyaktsü kanga dang nüngdaker. Tsüngrem nungi tashi meshia inyak nungdang, takinaba nükjidongji tongtettsü ta asenok ajaki tangatetba yudi. Teti asoshi temelenshi ka adokdaktsüner ashibaji, nisung mulungjang melenshiba aser asen freedom of will, Tsüngrem nem anidaktsüba nungi iba temelenshiji tenzüktsü Yisui sayua lir. Tanü onok asoshi laiji züngdangba ka, tukong 41 nungi 50 tashi agütsü lir. Ashibaji, kodang reprangdir, iba lai nung tongtibangsa, Israel nunger küm 20 nungi tema, rarai otettsübur züngdangba shia angutsü. Nübu züngdangba, aser iba nübu züngdangbaji, laishirtemi ashir anogo 15 shi agia züngdang. Mosa aser Aaron-i tenati Sinai lisem lima. Iba lima nung küm 20 nungi asangur, shirnok tongpangi otettsü akok, parnok ajak tenüng zülu tenzük. Yangji Levi kidong maden, aser tetsür tanurtem maden. Ajak agi merijang 603, 550 liasü. 603, 550. Rara otettsü asoshi, iba mapangji mezüng tenüng züluba ka yangi record nungji lir. Kechi atema tenüng zülu? Parnok tenüng züluba nungji takok ka akiner, aser ibaji Kanan lima tenangzükba atongtsü, tongpang rara yonga aotsü, aser par shilem kechi lir, iba shilem parnoki inyaktsü. Tsüngrem shilem koba lir, Tsüngremi inyaktsü. Iba tangatetba nung parnoki iba ya inyak. Item nübu züngsem nung atenertemji, nübur asoshi nokdaktsüba purtem lir. Aser nübur züngdangba nükjidongji, tenangzükba limai aitsü atema liasü. Rayar otettsübur tenüng züluba inyakyim nung asenoki kodang bilemdangdir, onük kar yamai angatettsü akok. Mezüngbuba nung, tarensen mapa shitak yanglutetba ajanga, lokti ka takok len anir. Tarensen mapa shitak yanglutepa ajanga, lokti ka takok leni anir. Asenok information agütsüdang, tanü lokti liba, raksa liba temenentem aika rara yonga aotsüba, item nung tashi ta aitsü nangzükba, mesüra item asoshi asenok Tsüngrem dang ashiba anogo amongdang, tanü asenok tia kechi lir? Asenoki koba method agi raratsü, koba shisatsü bener iba tongpangji raratsü? Asenoki raraba nung, arogoi anir, mungdangi anir, raraba nung takok angur asü mangur? Mangurabang, kechi agi mangur? Kechi asüba agi mangur? Item ajakji asenok tanü shisadangtsü mapangji lir. Anungji nübu züngdangba, Mosai nübu züngdangba nungjagi lesson ka angubaji, tarensen mapa shitak yanglua tenzüktsü takok leni anir. Kidong shia, tanishir shimteta mapa nungloktsü. Kidong nungi lenirtem shimtet. Kidong nungi lenirtem shimtet asünungji, par kidong maparen janitsü temela. Anungji lokti tashi ita kümdaktsüba mapa lemka yangi asenoki angur. Tanabubaji, lokti ka yangertetba, loktiji kanga junga organize junga sütetba, parnoki nütsüng azüngba nungji asenoki lesson ka angur. Kija shiaji züngteta inyaktetba ka danga metoktsü. Asenoki Dimapur pa taka nung ta mesüra bang, taba pa taka nung koda aser metettsü ta bilemer. Saka parnok ya, asenok Naga nunger ama, asenok ka nungi timba nütsüng züngdangteta, kija shiaji züngdangteta inyaktetba ka asenoki angur. Kija shilemji lokti yanglutsü nung tongtibang ta tangatetba agütsüba yangi angur. Kija shia jagi lokti nükjidongji junga angatetba, lokti nung tzü meseni tangatetba nung tashi tight lokti ka yangertetba asenoki angur. Tasembuba nung, lokti tentetba nung telongjem adokdaktsür. Kidong shiaji rara aotsü asoshi, nübu züngdangba jagi, parnok kidong shia lemsa nungji, kidong tsüngda nungji telongjem tashi aitba asenoki angur. Telongjem ajanga lokti nem takok bena arutsür. Telongjem ajanga nükjidong tongtetdaktsür. Kidong o kidong na tsüngda nung tajung tangatetba, tebutep, telongjem adoka, tejangraba nung parnoki loktiji kanga junga longjema yangertet. Pezübuba nung, nübu züngdangba nungji, tashi angaba aser pei nem nungloktsüba nung ametba asenoki lesson ka angur. Israel nunger nükjidongji Kanan lima tongtettsü atema liasü. Kija shia nem rara ya aotsü asoshi training agütsüba, lokti nung temelenshi tulu adokdaktsüba, kechiyong parnok kija shiaji nükjidong angateta terenemtet taküm yangluba asenoki tenüng azüngba nungji, nükjidong nungji angateter. Tashi angaba ajanga, item mapa ajakji bener inyaktet. Anungji tashi angaba jagi lokti nungji longjemteta takokji ngutetdaktsüba asenoki lesson ka angur. Israel nunger Tenüngsangba lima Kanani aitsü atema, tongpang noktaktsü nübu tejangja züngdanga metetba jagi, Israel lokti tashiji tejangjaba meteta, parnok indangji mulung lema, parnok sasa Tsüngrem dak tamang ketepa lesson ka asenoki angur. Anungji social concern mapang nung, nütsüng azüngba ya kechi aka laishiba ya ta bilemdang nung, nütsüng azüngba nungji takitsü lessontemji ishika sendaka aliba asenoki angur. Pei nübur metetba aser longjemba, tanelaji koda tongtibang. Aser tanü aseni, asen nübur asoshi noktaktsü tayongzükba lesson ka yangi angur. Asenoki ano tanabuba nung tasen lai jagi kodang arudir, Yisui pa ministry tenzüka aoba mapang tensa koma liasü. Israel nunger Rom yimsüsüba kübok, timtem, tekangshi teraksa tia nung parnok liasü. Yisu asoba tensa lokti liba tebilemtsü tulu agi sünger liasü. Serious social problems agi sünger liasü. Itemji kar asenoki ano tanep züngdangdi. Tangkar aser sensaker tsüngda Yisu mapa nung tetsüngda tulu liasü. Laishirtemi ashir, iba tensa middle class maliasü. Aji tesüngmangtsüka. Asenoka shibai metet oda oda yamaji kümaotsü mapang jarutsü akok. Par mapang nung tangkar dang aser sensaker dang ta aliba mapang ka liasü. Tanabuba nung 10% ji higher class tem, tema nung tema lenirtem, takartem, aser parnok ken nung rongsenji 66% liasü ta ashir. 90% jibo aluyimer sensakertem, aser parnok ken nung rongsen 33% dang liasü ta Marcus Borg, Social Cultural World of Jesus ta aser pai züluba kaket nung shia lir. Anungji rongsen züsentetba nungji alu yima mapa nung meranga inyakba aser aluyimba nung dang nübur 90% ji medak loka aliba. Industry mali. Manual mapa dang asentsü sena meranga inyaktsü mapa dang tebok masünger. Aser ano yamaji tebok masüng ali nung alimelen saru tesashi agi parnok kangshiba Yisu asoba mapang, Yisu mapang nung yamaji nüburtem liasü. Tasembuba nung meshi metsür yimdong sünga lir. Yisu Khrista ministry ya osang tajung gospel süngnungji kona reprangdir, teti zülua lir temji. Meshi metsür sünga lir. Asenok Aor balaka, asenok meshi metsür mali. Naga nunger shingaia meshi metsür masür. Saka tanübo Dimapur nung asenok mesükba nüburtem meshi metsü dagi. Oda, lenjang nung mener, meshi metsü mesaka, ki tonga, ki tonga arua meshir. Ni ya kodang, Sümetemi ai, asen Aor ka aru. Aser kü dang sen meshi. Ni paji meshira ka ta met kodang agütsü. Tatsü ka lir ano kasa to aru. Aser pai teti sen noklang ka meshir. Aser ni pa dang o tajung ishika shir mepa yok. Adianu, na ya ajuruter, ajaki ajuruter. Yimdong nung ola meshi metsü mejajarko, saka asen rongnung meshi metsür adoka lir. Tashidak agi nübur jenti shirangba, Yisu mapa nung liasü. Yisui tashidak tapu jenti aneptsüba, Mati 8:16 nungi züngrabang, tashidak tapu ajak aneptsüba, temelen tanela alembatem salatsüba, zülua lir. Razük ratemertem aor nung süra. Anungji Yisu Khristai tajung Samaria indang otsü ashiasang. Razük ratemer aliba lima ajanga aoba. Anungji par mapang nung ayir tsürar tok masüng asünung razük ratemer jenti liasü. Metemdanga asen lima kecha balaka masü. Yimdong nung noko ne bener jaja timba liasü. Kechiyong azü tokshiba jenti liasü. Ayir asünungji iba mapaji lir. Tanü asenoka ataloka aruda to. Peter ya Gethsemane nung nok semra oa to. Nokji parnok asoshi iba mapangji nüngdaka liasü. Alima majung, nüburtem tangatetba majung liasü. Roman yimsüsüba talemba kübok nüburtem ola matokteti alar tia nung kangshiba angur. Alimelen tax saruba, temple saru, Roman army atema saru, asenoki kodang jungjunga parnok saruba ya scholar temi züluba yirpang dang asenok aoksatsüsa, asük shimurungtsüsa saruba lir. Roman yimsüsüba talemba nung Israel nungertem kümzüktsü asoshi militian telok tenteta revolution adokba iba mapang liasü. Militian telok shirnok dang Zealot ta aja. Parnoki Rome yimsüsüba kübok malitsü merang aser yamaji inyak. Asenoka kasa lir. Aser Yisuji parnok chuba asütsü ta pangjima pa bushiba. Aser pa nem chuba kurang benarua agütsüba. Asenoki angur. Johan 6:15 nung aji zülua lir. Kechiyong nübur tsüngda Yisuji kanga nüngtoka küma mapang. Aser parnoki paji chuba kümtsü ta bilemba. Saka Yisu Khristai kodang chuba, alima chubaji magizük, nübur aika pa nungi meyipa ao ta osang tajung nungji zülua lir. Yisui metet lokti nung temelenshi adoktsüji chuba yimli tashi ajanga masü. Saka kecha shia melenshiba ajanga lokti nung temelenshi adoktsü akok ta pai sayu. Kecha teküntet atema osang tajungji sangoktsü. Itemji kaka züluba The Book of Mormon amala nung kanga dang junga zülutsüker. Yisu mission nung tila kümra tulua kümtsü servanthood ministry sayu. Ya akümlir wadang den tapet koda süngjang ka ali nung tsüker aser melungi mia tejanga danger yamaji asenok tila küma maneni tezü medangi rara aoba ajanga dang lokti nung temelenshi tulu adoker ta Yisui sayu. Anungji loktiji tambu masü, saka kecha jiang tambu ta asenoki angateter. Temelenshi ka adoktsü asoshi loktiji masü, saka kechabaji tama ta osang tajung jagi tangatetba agütsü. Tanü asen lokti taküm reprangerbang, Yisu mapang lokti tia mesüktetbaji tanü asen tia lir. Tanü nübukar temaba jenjang nung, parnok ket nung magütsü kecha maka rongsen jenti bendena lir. Tanüngba nüburtem tia reprangerbang, kodama süba jenjang nung asenok aika lir. Corruption, ojimashi agi sünga lir ta asenoki jembir saka meyangluteter. Aser ibaji memelenshiteter, kechiyong lokti tashi ka tenteli tsükshili tamajungba kümli, telok ka tenteli tsükshili tamajungba kümli ta aser. Saka asenokbo arogobur, Khrista dak amangertem, Yisui sayubaji, lokti melenshidi samang, ne taküm kü takümji tama yanglushitsüla, foundation yanglutsüla ta pai sayur. Yimden yimsüsüba tiaji reprangra, bendanger tashi kübok, marakzüteti lia, nüchiso maliba jenjang asenok lir. Tax saruba agi asenok koda masü. Azü mesen ajanga, pei inyaktetba nung anünga punga dang aliba meinyaktetba agi sünga lir. Lanurtem meranga zünger mapa maliba, tarutsü putu kecha answer makaba mapang ka asenok lir. Adianutem, tanü ngi koi nüka sentepa lir, ni Laishiba ka züngdi. Aser takinüba tayongzükbaji iba Laishiba ya ni agütsüner. Aser iba Laishiba nungji Mati kaket nung iba zülua lir. Ya ashiba nenoki angashiogo. Tenük melen tenük, aser tebu melen tebu. Saka ni nenok dang ashir, tamajunger den terara. Saka shibai ne tenibong tajiji nung madir, pa tsütsü tapelenjia tendakang. Aser kati ka den okai ora, aser ne süboktsü akinera pa nem sü agüjang. Aser shibai na mile ka jajadaktsüdir, pa den anasüwang. Shibai ne den, ne dang meshir, pa nem agüjang. Aser shibai ne dang apunüdir, pa nungi ne tejak temeyip. Tayangkep saka pa ka. Keyongi asenok Christiantem jakla, iba ya Luk 6:29 nungi züngabang, iba ya angutsü. Anungji iba ya Christiantem jakla, mesüra Christian ayak tongtibang ka ta asenoki angur. Keyongi takütsüba yimji balaka. Meimchiribo o bendang taki angur. Rarateper, azü tokshir, tulu tokteper. Saka Christianbo servanthood ministry asünungji, asenokbo tamajung melen, tajung agütsüba telok. Tanü ya meinyaktetba agi lokti ya majunger ta nibo bilemer. Nibo. Asenoki tamajung melen tajung magütsüteter. Iba jagi asenok raksar südi. Saka Yisui yangi ashiba yabo raratsü indang ashi masü. Ya Christian taküm jakla, ya Tsüngrem o. Keyongi iba ya Tsüngrem o lia, ya nisung o masü. Ne tsükchir meima. Yara jungdakjang. Ya nisung o masü. Ya Tsüngrem jakla. Aser Tsüngrem den jajaba nüburtemi iba ya sübur dang asenok ngurabang, asenok lokti nung tamakok lir. Anungji ya kechi yangi tongtibang ojang ana lir asübaji, temeim aser ajemalu. Yisui agütsünaba osangji tanap, asenoki lokti nung ngur nüburtem yarinerabang, nedak temeim aser ajemalu poktettsüla. Asenok dak temeim aser ajemalu poktettsüla. Kona nungsang agia toktepa raratep nung ajungtsüna. Tashi temetet toktepa raratep nung ajungtsüna. Alima yangluba ozüngji benshia jembitep nung alimaji sentepa litsü asü. Asenokbo asenok ayak ya nübur dang sayudi kodo. Asenoka Christian ako, onok dak temeim lir, onok dak ajemalu lir ta asenoki shiteter meshiteter. Iba ya kanga dang bilemdangtsü ka lir. Asenok ajaki angashia lir ko, teti jembir ko, saka benshiteter mabenshiteter. Ne daka kü daka iba ja liasü mali. Anungji, toktepa masü saka ajemalua, temeim agi, tsükchirji nai azükang, nai kokang, ne dangi tesüngmangtsü ain aita arur nung, nai temeim sayua, ajemalu nung shibai ne dang kecha shitsü. Alima yangluti sürabang adianutem. Yisui ashi, O Oba, parnok dang tai tokang. Kechiaser parnoki kechi inyaker, aji parnoki memetet. Ya Tsüngrem o. Nisung o masü. Na ya shitettsü meshitettsü. Ne dang ya case ka arudang, ne anema noktaktang, iba oji shitettsü meshitettsü. Nübur yaritsü asoshi asenok renema lir ma? Iba tesayuba ya Khrista jakla, koba Tsüngrem jakla temeim ajemalu lir. Ibaji asenok dak alitsüla. Aser alima ya azüokti süra, lokti pangdakji, tashi anga tuluba küma melenti süraba, asenok kiji shia tangatetba nung temeim aser ajemalu agi asüngtsüla. Tanü nübur asoshi nokdaktsüji asen ajak teinyaktsü mapa lir. Nübur yaritsü hatir tajungtibaji asenoki kodang bilemdangdir temeim aser ajemalu ya lir. Anungji iba jagi asenoki melungi, melungi, asenoki kodang maneni ibaji bener odir, oda asen lima nung temelenshi karbo sa arutsü ta ni amanger. Anungji asenoki alima nung tetang ka kianguba shisa bolo corruption tapu ajak indang jembiba ta nungibo, asenok kija shia temelenshibaji ka yur, iba tangatetba nung nokdakti ni ta, tangatetba tila agi asenok den iba Tsüngrem o lemsateper. Tanga shia ajak maneni Tsüngremi moajang. Tanü iba sentong nung shilem akirtem ajak dang menden tenüng nung kanga dang pelaba lemsateper. Nenoki shilem akiba ajanga, asenoki dagi sentepa alirtem kanga dang temoatsü nguogo, nenok taküm aser nenok sempettem Tsüngremi maneni moajangma. Ano yamaji Tsüngrem o tulu nungi asen sanükeri ayongzükba amaji, asenoki asenok taküm nung Tsüngrem oji benshia otettsüba taküm ka asütsüji kanga dang tongtibang. Laishiba nung Tenüngsang 119:11 nung shia aliba ama, ni na anema temenen memenatsü, ne o kü mulung nung rizünga lir ta asübaji, Tsüngrem o asenok mulung nung rizünga lira bangla asenoki temenen nungi takok ngua lia otetba taküm asütsü, anungji asenoki yamaji alitsü merangdi. Asenok ajaki ano maneni shilem akia Tsüngrem nem tenüngsang agüja, ken züngdangba 138. Khristan kümdanga jajang, ken züngdangba 138, asenok ajak külemi noktaker külen tendi. Khristan kümdanga jajang lendong lir, tetsübu taküm tenüng jajangla, temalensang telonglen tatidang, itemji na mesüzütsü bushir. Khristan kümdangma, Khristan kümdangma, Khristan kümdangma, lendong tulu. Yipru ajanga pela jajangma, anüng tetsübutsü kamangaka, mepelu yir Tatem nung asenok ajaki külemi shilem agi sarasademer külen iba sentep ya tembangdi. Asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi kanga dang moatsüba asoshi, tanü iba sentong nung Tsüngremi asenok ajak moatsüogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Tanü jembia aruba ama ABAM Social Concern Sunday lir aser yamaji asenok lima nung social issues aika dang lir, asenoki yaji zünger mezüng mapa social issues aika dang lir. Saka tanü asüng kanga dang pulua alibaji, iyajemba aser iba temesüba kü nem kokdaktsür aliba kisüng masü saka tanü asüng lanurtem aika drugs achiba agi kanga dang taküm raksadar. Aser aji kanga dang pulua tanü asüng ibaji asenok lima nung ataloker, ibaji ajanga aoyaba atalokba kanga dang asenoki angashir. Aikati ajangshir alitsü akok aser atalokba asenok aikati angashiogo. Anungji asenok alima tensa yamaji ora bangla putu ka samatsüji mela mela dang. Anungji asenoki asen lanurtem iba talenba tia yagi maitsü asoshi asen chirnurtem Tsüngremi kümzükang ta asenokbo tanü iba social concern anogo tenüng nung asen chirnurtem asoshi asenoki kanga dang Tsüngrem dang sarasademdi. Iba onük anaji amshi asenoki külemi sarasademer külen tatembang nung asen sanüker Reverend Wati pai iba sarasadem tembangtsü asoshi asüngdang atar, asenok ajak külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü lokti teraksa tongpang chiraratsü asoshi Tsüngrem ne tanelai nübu züngdanger. Aser shiba shimtsü ta bushiba mapang ka lir oba. Onok ajak nai agütsüba temelenshiba ka bener, iba züngseng nungji tentettsüsa nai moajang. Aser onoki nai yangluba identsüki mesüka iba lima yanglutettsüsa onok ajak nem nai tashi tasen agüjang. Iba osang bener onok senshidang, nai mesenshiba tanela onok ajak madak alitsü. Nazaret nung Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, nai mulungsang. Kibudakba Kibu Khrista, aser Tebu Temeim, aser ta